Felly, daeth llawer o bobl Jwdea i gredu ynddo, am iddo atgyfodi Lazarus o'r meirw. Ond roedd rhai at y Phariseaid a dweud beth oedd Iesu wedi wneud. A dyma'r prif offeiriad a'r Phariseaid hynny'n galw cyfarfod o'r Sanhedrin Iddewig. Pam ydyn ni ddim yn gwneud rhywbeth, medden nhw? Mae'r dyn yma'n gwneud llawer o rwyddion gwirthiol. Os nawn ni adael iddo fynd yn ei flaen, bydd pawb yn credu ynddo. Bydd yr Rhufeiniaid yn dod ac yn dinistrio'i teml a'n gwlad. Ond dyma un ohonyn nhw, Caiaffas, oedd yn archoffeiriad y flwyddyn honno yn dweud fel hyn: I chi mor ddwl, onid ydy hi'n well i un person farw dros y bobl nag i'r genedl gyfan gael ei ddinistrio? O'r diwrnod hwnnw mlaen, o'n nhw'n cynllwynio i ladd Iesu. Felly, aeth Iesu ddim o amgylch yn gyhoeddus ymhlith pobl Jwdea ar ôl hynny. Gadawodd yr ardal a mynd i bentref yr enw Effraim wrth ymyr ar Anialwch. Buodd yn aros yno gyda'i ddisgyblion. Pan oedd y Pasg Iddewig yn agosau, oedd llawer o bobl yn mynd i Jerusalem i fynd drwy'r ddefod o molchi hunain yn seremoniol i baratoi ar gyfer y Pasg ei hun. O'n nhw'n edrych am Iesu drwy'r adeg ac yn sefyllian yng nghwrt y deml a holi gilydd. Beth ych chi'n feddwl? Ddaw e ddim i'r wyl siawns? Roedd y prif offeiriaid a'r Phariseaid wedi gorchymyn fod unrhyw un oedd yn gwybod lle oedd Iesu i ddweud wrthyn nhw, mwyn iddo gael ei arestio.